kok sana muchungo no ani bukhani kok rok nung tida khanai dong khanaya abang saimanya haipana ani bukasao nung khanaone hene saljala nung ani okhani kok rok no khanaone hene ani joto tongmani kok rok ani bukhao joto khanai nyai di tabuk hamsago ang nono belai kheno nini joto na kharai joto kok paino ani hamsakma teo fayo saimanya angbo nono bisu hamsagai thangkha nono ang joto kok sanani hamjago jefru nengano jole jago afru ang nono bandinani abo ang belai ke hamjago asuk hamsak ma to ang ani sakno phano asuk hamsak ye khuna jesuk nono hamsak masuk saimano salbrum brum no ang bawalayo ne haifano ang nono belai ke jajago te belai ke hamjago jora jefru phano selai jagai thangthong haifano ani hamsakma nini bagai kuno dina phano selai jagai thanglak walayo jefru bukhao kuno kaisa kosto tongke walayo jefru bukhao kuno kaisa kosto tongke a kosto afru no ungo jefru ke bokhorak sano bukharu sugai hamjake jeborok nini bagai nini puskango nini saike chen ebake hamia jaya fru khorok bomoi tongnai tei nungbai jesapano hunjaktung sajaktung buini puskango nono laisima singsa khaya abo hai borok bonono hamsago simia nono respect boru saim lai langmawo afruno happy ungo jeborok nono hamsak mumbai dei respect okunenyo ruwo afruno laibo happy ungo hamsago nono belaike nini manima nini tongma chamarok ani mokolo thea sakno tongnai gogo sitongo tui holong kufung chawanung salthang spaisingni salkawanung haipano khibia nono logini nungno khoraksa ani langmani songai na khanono ani logini henei hayongo machangnai chungkene nung ano kuni dino fino bogorok ta thangdido sungzane jo to hamesitrani ni sakao phaipno angni ni logio tongo nono kebang makokno sana muchungo saya haibano nono ani sakle khakao ganawo hunino nono haifano haksalo tongo nung tabuk nung kemai tong mahima tongo bukhanono tugu tongo ganawo mana muchungo nono ang tabuk haijarawo kufubu khabaino hamsagai tongo nono simino naitugui tongo ani ganawo fasidinung nini bagai kebang mawan sugai naikha ang nono ani henei jongo ani obukha haksalata thangdido kone dino phano ang baino tongdi haksalo thangai phano bogoi ta thangdida haibano khakhayo nung ano yakari thanglakini hamsago nono ang belai ke I love you so much.